Abeceda. Ajde, pročitaj. Au. Auto koji juri. B. Brod koji daje truburi. Bravo. C. Op. Vrta koji juri. Cvrčak koji? Koji vrti. Cvrči. Č. Četak. Bravo. Č. Ču. Pa doći je. Bravo. D. D. Šta tu piše? Deva koja pjeva. Deva koja pjeva. Bravo. Dž. Džip. Džip što? Doći. Džip što? Ajde čitaj, Ljubavi, ne na pamet. Džip što? Vozi. Đake. Dž. Đa. Bravo. E. Visa motora. Bravo. F. Farba pored mora. Bravo. G. G. Ljubavi, G. Gledaj, pogledaj G. G. Što piše? Gro. Gro. Ljubavi, grožđe. H. H. Sad si bacio nešto. Ajde, gledaj, šta tu piše? H. Viktor, H. Tu gledaj. Tu gledaj, H. Hr. Kako se smije? Bravo. A šta je ovo? I? Indijanac. Šta ovo piše? Indijanac? Šta ovo piše? Indijanac? Kakav? Indijanac? Mali. J? Šta je ovo? J? Je? Pročitaj. Jelen? Jelen? Viktor? Viktor? Jelen to se hvali. Jelen što se hvali. K? Klokan što skače. Klokan koji skače. L? Lisica to plače. Lisica što plače. Lj? Ljuljačka za djecu. Ljuljačka za djecu. M? Mrkva svina zecu. Bravo. N? Nosić malog klinca. Bravo. Nj? Njuška? Bernardinca. O? To je pas. O? Od je? Od? To je u. To je O. Odjeća? Šta piše? Konca. Odjeća od konca. P? Po? Šta je to? Po? Poklo? Poklo. Pac od? Lo? Lonca. Poklopac od lonca. R? Radita šta svija. S? S? Čekaj, ne. Pusti. Čekaj, Ljubavi. Ajde, Ljubavi, samo malo još. Ajde, S? Slika? Šta piše to? Sli? Slika bez okvira. Š? Šu? Šuma? Šta to piše, Ljubavi? Šuma? Ajde sjedni. Šuma? Tamna, hladna. T? Što je to? Torta. To papa mama. To papa mama. Torta, čokoladna. U? Udica na štapu. Bravo. V? Vuk što pruža šapu. Bravo. Z?
kada zvoni. Zvono kad zazvoni. Žaba kada roni. Bravo.